Ҫамрӑк усламҫӑсене пулӑшма Чӑваш Енре ятарлӑ вӗренӳ программи пуҫарнӑ. Унта 16-ран пуҫласа 25 ҫула ҫитнӗ хӗрсемпе каччӑсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Чи кӑсӑклӑ проект авторӗсене укҫа парса хавхалантараҫҫӗ. Хальхи ҫамрӑксене мӗнле бизнес ытларах илӗртнине Вероника Павлова пӗлет. Ерма Герасимов ултӑра кӑна пулин те тӗллевӗсем пысӑк, вӑл техникӑпа кӑсӑкланать. Уйрӑмах юрӑхсӑра тухнӑ кӗсье телефонӗсене ҫӗнӗрен пуҫтарма юратать. Ҫапла майпа ӗҫлесе илнӗ укҫана пухса пырать, унта-кунта тӑккалама васкамасть. Унӑн тӗллевӗ ятарлӑ юсав центрӗсем уҫасси. Ҫавӑнпа та «Молодежка старт» вӗренӳ программине хутшӑнма шутланӑ. Сӑмах май, каччӑ тӗп хулари 61-мӗш шкулта ӑс пухать. Вӗрентекенсем унӑн тӑрӑшулӑхне кура уроксенчен пӗр сӑмахсӑрах хӑтарнӑ. Республикӑри экономика аталанӑвӗн министерстви пуҫарнӑ проект 5 куна тӑсӑлӗ. Эпӗ программӑна куртӑм та мана вӑл питӗ интереслентерчӗ. Эп шутларӑм, ман кунта чӑнах килмелле. Нумай вӗрентекенсем паян кунта пулаҫҫӗ. Вӗсен кейс вӑйлӑ питӗ. Ҫавӑнпа шутлатӑп, ҫавсене пӑхсан манӑн проектсем тата лайӑхрах пулаҫҫӗ. Сӑмах май, «Молодежка старт» проект Чӑваш Енре иккӗмӗш ҫул пурнӑҫланать. Кӑҫал 60 ытла ҫамрӑк унта хутшӑнма кӑмӑлланӑ. Ытларахӑшӗ тумтир ҫӗлес ӗҫре хӑйне курать, тӗрлӗ бренд йӗркелесшӗн. Чӑн та, хальхи вӑхӑтра тавара ятарлӑ сайтсенче сутмалли май чылай. Ял хуҫалӑхне аталантарас шухӑшлисем те пур. 22 ҫулти Владислав Кузьмин тӗслӗхрен ҫӗр ҫырли ҫитӗнтерет. Ҫак ӗҫпе вӑл фермер шкулне пӗтернӗ хыҫҫӑн кӑсӑкланнӑ. Аттепе анне мана питӗ вӑйлӑ пулӑшаҫҫӗ. Анне Канаша кайса сутать, атте Шупашкара, эпӗ Хусана ҫӳрекелетӗп. Енчен те пӗлтӗр ҫӗр ҫырлине пасарсенче сутнӑ пулсан кӑҫал тӗрлӗ организаципе килӗшӳ тӑвасшӑн. Сивӗтмелли хатӗр кирлӗ, тет Владислав Кузьмин. Тӑкаксене мӗнлерех саплаштарасси пирки шутлать. Сӑмах май, вӗренӳ программи витӗр тухнисем грант илме пултараҫҫӗ. Ҫу уйӑхӗнче ҫамрӑк усламҫӑсем хӑйсен проекчӗсене хӳтӗлӗҫ. Чи кӑсӑклисене аталантарма укҫан пулӑшӗҫ. Ҫак тӗллев валли республика хыснинчен 15 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ку пӗлтӗрхинчен нумайрах. Ҫапла майпа 30 проект пурнӑҫа кӗртӗҫ. Вӗсен авторӗсене кашнине 500 пин тенкӗпе хавхалантарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Святослав Петров.